A very good morning to students of standard 6th. Here we have started many lectures, means we have finished many lectures on chapter number 2 in 6th standard, and we have completed the stories also of amazing animals. Okay, students. So from this we have learned many things about the animals, friendship, and all these things. Okay, what is unity, how you will work in a unity, yes or no? Yes, because of this work together you can build your goals. That means कि आप जो एक साथ जब काम कर रहे तो काम आसान हो जाता है, फिर उसका रिजल्ट भी फास्ट आता है, yes or no? Yes. And after that, if we are talking about animals only, then we have seen many animals which were living before, means in past, and we are also discovering the many other animals and insects on this world which we don't know about them. And in that also some animals are endangered, some animals are extinct. That means what I have explained in previous lecture, that extinct का मतलब क्या होता है कि जो एनिमल्स लुप्त हो गए हैं इस पृथ्वी पे, इस जमीन पर, तब उसे क्या कहते हैं? एक्सटिंक्ट. ओके, एंड व्हाट डू यू मीन बाय एंडेंजर्ड? एंडेंजर्ड का मतलब क्या है कि एंडेंजर्ड का मतलब ये है कि अभी वो एनिमल्स हमारे इस जमीन पे अभी वो चल रहे हैं या लिव कर रहे हैं, तो बाद में क्या होगा? इन नियर बाय फ्यूचर, नॉट इन फ्यूचर बट इन नियर बाय फ्यूचर दे विल नॉट बी सीन, लाइक डायनासोर्स. ओके, डायनासोर्स इज known as an extinct animal, means it is not found on this world. And like we have seen the story of a purple frog. Okay, so purple frog is in endangered because in nearby future you will not see this purple frog in southern Ghats of our India. So this was the difference between extinction and the endangered. Before that, we also seen before that we have seen the story of these animals battle in the ground also, and from that also we can just take out one example of a vowels. Okay, that vowels are there. Now you cannot find that vowels at any place. Before many years you can find the vowels and fox at any place in the field, but now they are not seen much. Okay, like I have given the example of our city, that is Junagadh, that before many years, 10 to 15 years ago, 15 to 16 years ago, we were finding many eagles and vultures that were flying on this Junagadh. Okay, they were always flying on this Junagadh, but nowadays you cannot see all these things, all these birds. Now where did they went? Because of the increase in population and increase in the pollution. Now they are not favorable with this condition, so they went away. Okay, now this is known as a endangered also, because after many years, in nearby future you will not see any type of vulture or eagles in Junagadh. Okay, so like this you should always take care of animals, birds, okay, insects at any place where you are. So we can give this heritage to our upcoming
children's and many more. So this was the story that we have seen. In that also we have seen about the purple frog, and we have completed one part of the purple frog, and now we will start the second part of the purple frog. In the second part of the purple frog, that is activity number 8, and in activity number 7 I have told you to write the 5 names of extinction animals and 5 names of the endangered animals. I have explained what is the meaning of extinction and what is the meaning of endangered. Okay. In activity 7 it is given the table in your textbook also, you can see from there also, and you have to write in the notebook. Okay students, or you can write in the table only in the textbook. Now activity number 8. एक्टिविटी 8 में क्या है कि दूसरा पार्ट है पर्पल फ्रॉग का दूसरा पार्ट। तो इस पार्ट में क्या आपको कहा गया है कि पर्पल फ्रॉग कैसा है, किस तरह रहता है, उसका कलर क्या है, उसकी टंग क्या है, हाँ, उसका पूरा जो स्ट्रक्चर होता है पर्पल फ्रॉग का, इस पार्ट में वो बताया गया है। तो वो क्या क्या बताया है वो हम आज पढ़ेंगे यहाँ पे। ओके स्टूडेंट्स, सो लेट्स स्टार्ट दिस अवर सेकेंड पार्ट ऑफ दिस पर्पल फ्रॉग। Okay, the purple frog is larger than many other frogs. First sentence just give the information about the size of a purple frog. The size of the purple frog is mainly bigger than other frogs that we are seeing in our day to day life. Okay, we are not seeing this purple frog in Gujarat, but this purple frog is larger than other frogs. Okay. Now it has a very fat body and short stout limbs. Okay. Now it has a very fat body. It has a very fat body. Short, वो बहुत तगड़ा है, फिर शॉर्ट है, साइज थोड़ा सा छोटा होगा। ओके, एंड स्टाउट लिम्स, जो उसके लिम्स थे वो बाहर निकल गए हैं। ओके, सो दिस इज द अपीयरेंस ऑफ द पर्पल फ्रॉग। नाउ मेल्स आर 60% स्मॉलर देन फीमेल्स। नाउ बेसिकली इन we can say basically in humans, we are seeing that males are always bigger than females in size, shape and all the things. Okay, but in this condition, in purple frog condition, the males are 60% smaller than the females. So whenever you see a purple frog very big, then you should understand that this is a female purple frog. The small head seems too short for the body and the firm snout sticks out in small white knob. Now, whenever you see the purple frog in the textbook, or if you are finding this purple frog in any zoo, or at that time whenever you see this purple frog, at that time you should realize, or you may be amazed that the size of the purple frog is big, but its mouth, the face is very small. So whenever we see like this person also, if you will see a male person that having a huge body but his face is very small, then you will not like, I think that, okay, that it is some default in that body also. Here also they are saying that the small head seems too short for the body and the firm snout sticks out in the small white knob. Okay, the purple frog has a shovel shaped bump on each back leg. Okay, तो उसका मतलब क्या होता है, शोवेल का शेप किस तरह होता है, यहाँ पे आपको दिया गया है शोवेल शेप्ड. ओके, they are having a shovel shaped bump. Okay, in each of the legs, behind legs, there are 4 legs in the frog. Okay, there are 4 legs. Frogs
आर हैविंग 4 लेग्स, ओके, इन बैक 2 लेग्स, ओके, जो पीछे के 2 लेग्स होते हैं वहां पे क्या होते हैं, shovel shaped bumps they are having. राउंडेड टोज उसके किस तरह है, राउंड है, फिर बैक लेग एंड राउंडेड टोज ऑन द वेब्ड फीट फॉर डिगिंग, वेब फीट फॉर डिगिंग। जो उसके टोज है वो राउंडेड है, वो राउंडेड क्यों है, क्योंकि अगर फ्रॉग को जमीन की खुदाई करनी होती है तब वो टोज यूजफुल बहुत होता है, तो उसके टोज इसी तरह स्ट्रक्चर किया गया है बाय द नेचर हैज कंस्ट्रक्टेड द टोज ऑफ द फ्रॉग लाइक दैट दे कैन डिग द सैंड और अ लैंड टू मेक अ burrows in it for the staying or for making a home for a purple frog. So they are having like that toes round in shape and they are having a very and digging, okay, toes on the webbed feet for the digging, okay. जो उसके जो आगे का 2 पैर है ना, तो उसमें किस तरह के टोज है, राउंड शेप टोज फॉर डिगिंग द लैंड, ओके. The snout and the legs help the frog dig in the ground for insects. The snout and legs help the frog dig in the ground for insects. Okay, so these legs are useful to dig in the ground for insects, to find the insects which are living. Which insects does the purple frog eat? Purple frog eat termites. Okay. The small clear black eyes are above the narrow mouth. जो उसका माउथ है, इस तरह का इसका माउथ है, एज अ बर्ड, ओके, एज अ बर्ड है, उसकी पीक होती है, ओके, तो उसकी आइज कहाँ पे होगी, यहाँ पे होगी, ओके. सो they are saying the small clear black eyes are above the narrow mouth. जो उसका माउथ है उसके ऊपर स्मॉल नैरो आइज होती है, छोटी छोटी स्मॉल नैरो आइज है उसकी. नैरो का मतलब क्या होता है, पतला, ओके. द फ्रॉग्स माउथ इज ओनली लार्ज इनफ टू ईट स्मॉल इंसेक्ट्स लाइक टर्माइट्स, द फ्रॉग्स फेवरेट फूड. द फ्रॉग्स माउथ इज ओनली लार्ज इनफ, कि उसका माउथ जो है वो उतना ही बड़ा है, कितना बड़ा होगा कि वो इंसेक्ट खा सके, उससे ज़्यादा वो खोल नहीं सकता, उसके ज़्यादा उसका माउथ भी बड़ा नहीं होगा. जो टर्माइट्स होते हैं तो वो भी स्मॉल ही होते हैं, तो वो जो स्मॉल इंसेक्ट्स होते हैं वही खा सकता है. एंड उसका फेवरेट फूड कौन सा है, टर्माइट्स, ओके. सो उसका मुंह ही टर्माइट जितना ही खुलेगा. सो इट इज गिवन हियर. एंड द स्मॉल राउंडेड टंग स्टिक्स आउट बिटवीन द हार्ड अपर जो एंड द सॉफ्ट लोअर जो. नाउ जो उसकी टंग है, ये माउथ की बात हुई, पहले क्या बॉडी की बात हुई थी, ओके. देन दे वर टॉकिंग अबाउट द लेग्स, ओके, बैक लेग्स एंड द फ्रंट लेग्स. देन दे हैव टॉक्ड अबाउट द माउथ. Now they are talking about the tongue, okay. The tongue is in a round shape and it sticks out between the sticks का मतलब जो हमारे माउथ में हमारी टंग है तो वो स्टिक होती है जब हम बोलते हैं, तो अपर जो और लोअर जो. जो हमारे माउथ में 2 जोस है तो उसमें कौन से जोस है, एक अपर लो है और एक लोअर जो होती है, तो उसके बीच में हमारी टंग रहती है. तो यहाँ पे भी जो हमारा फ्रॉग है तो उसकी टंग भी अपर जो एंड लोअर जो के बीच में रहती है. एंड द अपर जो इज हार्ड, दिस इज नोन एज अपर जो, ओके. जो हमारे टंग होती है और जो हमारा मुंह होता है तो उसमें अपर जो हम किसको बोलते हैं, ये अगर हमारा माउथ हुआ, यस,
ये हमारा टीथ है, ओके, यहाँ पे लिप्स होंगे। फिर ये टीथ के अंदर अपर जो एंड द लोअर जो है, हमारा ये अपर जो है और ये लोअर जो है। तो अपर जो फ्रॉग का होता है वो हार्ड होता है, तो हमें भी पता है हमारा जो अपर जो है वो भी हार्ड है और लोअर जो है वो सॉफ्ट है। तो यहाँ पे फ्रॉग में भी ऐसा होता है। द टंग हैज़ अ राउंड टिप एंड द फ्रॉग हैज़ नो टीथ। नाउ सेकेंड थिंग इज दैट द टंग इज राउंड and its tip is also a round, okay, means tip means the front part of the tongue is also a round, and one more they are saying that they don't have teeth, they don't have teeth. So whenever they eat the termites with the tongue, they swallows in their body, directly they swallow, okay, they are not having teeth, so they cannot chew that insects. द टेल इज लाइट ब्राउन विद डार्क ब्राउन पैचेस। उसकी एक छोटी सी टेल होती है जो हमें दिखाई नहीं देती है, पर वहाँ पे छोटी सी टेल होती है, तो उसका कलर भी यहाँ पे आपको बताया गया है। द टेल इज लाइट ब्राउन विद डार्क ब्राउन पैचेस। लाइट ब्राउन के वो टेल है और उसके ऊपर जो पैचिस, पैचिस का मतलब क्या होता है कि कोई भी आदमी और कोई भी इंसेक्ट्स उसमें एक पूरा कलर होता है। अगर मेरा कलर इस तरह का है, अगर आई हैव अ स्मॉल पैचेस ऑफ अ वाइट कलर ऑन माई स्किन, दैट इज नोन एज अ वाइट पैचेस, ओके। सो दिस टेल ऑल्सो हैव अ डार्क ब्राउन पैचेस ऑन द टेल। द स्मूथ स्किन इज डार्क पर्पल, द स्मूथ स्किन ऑन द फ्रॉग इट इज अ डार्क पर्पल ऑन द बैक, दैट फेसेस टू ग्रे ऑन द बेली। दैट फेसिस टू ग्रे ऑन द बेली का मतलब इस तरह के जो उसका पेट है, तो वहाँ पे कौन सा कलर होगा, वहाँ पे ग्रे कलर का कलर होगा, ओके। सो दिस वाज द स्टोरी अबाउट एक्टिविटी नंबर 8 एंड देर आर मेनी हार्ड वर्ड्स दैट इज गिवन इन द एक्टिविटी नंबर 8. Whenever I upload this video, I will give you the spellings or words which are very hard, and you have to find out from, you have to just find out, okay. You can take the help of the dictionary, okay. Now I am giving the words here, okay, which are very I think which are very new to me and to you also, and you have to find it from the dictionary. So you should always keep a dictionary with you to find out the new words, okay. Now the first word was that is stout, okay. What is the meaning of stout? That you have to see in the dictionary and find out, okay, and you have to show me. Then snout, okay. Then comes knob, then comes shovel shaped, शोवेल किस तरह का शेप होता है वो आपको बताना है। देन कम्स टू द लार्ज इनफ ऑफ इंसेक्ट टर्मिनेट्स नैरो, okay. So these are the words which are very new to you. You have to find out from the dictionary, or you can use any other instrument to find out the meaning of these words, okay, in your, and you have to write in your English notebook. Where should you write? You should write on your English notebook. You can take the screenshot of this also. Then we will move towards our next, that is activity number 10, at the zoo. At the zoo. Activity number 10 at the zoo, okay, and it is written by A. Milne, okay.
and we will see that what is given in that. Before that, it is given activity number 9. We will read it, and what is given in that we will see here. When scientists discover new animals and plants, they describe them very carefully. Without careful description, two similar species might be confused. So whenever the scientists discover any animal like our purple frog, they give the description of that purple frog. Okay, they give the description of that purple frog very carefully. So any other characteristics of any other insects do not get together with this purple frog. So they are doing their work very good. Notice the careful details in the description of a purple frog, and you have to answer the question that is written here, activity number 9. Which parts of the frog are carefully described and what behaviors are described? Underline all the adjectives that are used to describe the frog. How many adjectives did you find? Okay, so these are the two questions that is asked in the activity number 9. Whenever you get time while watching this video, okay, at that time you just keep a textbook with you first of all, and after seeing the video just read once this purple frog, okay, part 2, and from that you have to take out the appearance of the characteristics of the purple frog and you have to describe in the question, okay, that I have been just explained to you. Okay, so these were the question. Now activity number 10, at the zoo. Okay, now you also have visited zoo. Where it is? It is here in Sakarbag also. And whenever you visit to a zoo, you are seeing many animals, birds, and variety of birds and animals you are seeing in the zoo, and you are also enjoying that animals and birds. Yes or no? Like that, they are just having a one small poem, okay, about the zoo only, and they are describing the animals in this poem. Okay, we will see which animals have been described in this poem, and we will finish our chapter here. There are lions and roaring tigers. There are lions and roaring tigers. Roar का मतलब क्या होता है? कि रोर का मतलब ये होता है कि जो लायंस और टाइगर जोर जोर से चिल्लाते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं? रोरिंग. ओके, सो इट इज़ अ वॉइस ऑफ अ. रोरिंग का मतलब क्या होता है? रोरिंग का मतलब ये होता है कि वो, यहाँ पे मैं रोरिंग सिर्फ लिखता हूँ. रोरिंग का मतलब क्या होता है कि रोरिंग एक टाइगर्स और लायंस जो आवाज़ निकालते हैं तो हम उसे क्या कहते हैं? रोरिंग. ओके, सो देर आर लायंस एंड roaring tigers and enormous camels and things. What do you mean by enormous? enormous camels and things. तो कैमल्स की जो आप साइज देखते हैं, हाइट देखते हैं, तो वो एनोरमस है. दैट मीन्स एनोरमस मीन्स a very large or a very huge animals. Okay, then also you have, which words I am writing here, you have to find it in a dictionary and you should write in the English notebook. Okay, so first one is roaring, second one is enormous, and there are buffalo and bisons. Now in this poem some words are given, some words or means the names of the animals are written here wrong. Okay, in this poem you have to find out that also. Okay, so in our first stanza, in third line, there are buffalo. They have written buffalo. They have written buffalo. Now do you think this is the correct word? This is the correct word of a buffalo? No. So it is a wrong one. They have just given there, but you have to find it there. See here, the box is also given nearby, and in red color it is written that which words in at the zoo do not name real names, which one are real. Okay, you have to write the real name and which names are not real, that also you have to write there in the box.
So buffalo is not a real name, but buffalo is a real name. And bisons. Bisons means what? It is also a animal like a buffalo. Okay, but it has a glow of hair on its body. They are having more hairs on their body and the neck, and buffalo does not have hair. Okay, they are having but very little. And a great big bear with wings, and there are bear also in the zoo. So in first stanza they are seeing the lion, tiger, buffalo, camels and bear. Okay, in second stanza there is a sort of a tiny potamus. They have not written the potamus. Now potamus कौन सा एनिमल है? We know that it is, they are saying about the hippopotamus. Okay, hippopotamus, but they have written in short only potamus. We should understand that it is the animal which name is hippopotamus, and a tiny nurseries too. Okay, but I gave buns to the elephant when I went down to the zoo. But I gave buns to the elephant. Now buns का मतलब क्या होता है? बंस का मतलब यह होता है कि खाने की चीज़। और खाने की चीज़ में क्या आता है बंस में? कि जो ब्रेड से बना हुआ जो खाना होता है उसे हम क्या कहते हैं? बंस कहते हैं। सो दिस इज आवर न्यू वर्ड बंस हियर, यू हैव टू फाइंड इट फ्रॉम द डिक्शनरी। ओके, मैं तो समझा रहा हूँ, फिर भी आपको ये सब वर्ड्स लिख के उसके सामने उसका मीनिंग भी आपको लिखना है इन इंग्लिश नोटबुक। ओके, नाउ थर्ड स्टैंजा, देयर आर बेडगर्स, बिडगर्स एंड बोडगर्स। देयर आर बेडगर्स, बिडगर्स एंड बोडगर्स। सो they have written these three words in different ways. Now which one is the right word? Then right word is beggars. It is also an animal. Okay, and beggars and bodgers are not real names of the animals. And superintendent's house. Now what do you mean by superintendent's house? नाउ सुपरिंटेंडेंट्स हाउस का मतलब ये होता है कि एक छोटा सा कांटे वाला एक एनिमल आता है माउस जैसा, उसका हाउस होता है। ओके, देन सुपरिंटेंडेंट्स हाउस वी आर सेइंग दैट। जो बोर्डगर्स होते हैं वो कहाँ पे रहते हैं? सुपरिंटेंडेंट्स हाउस में रहते हैं। देयर आर मासेस ऑफ गोट्स एंड अ पोलर। सो अदर टू एनिमल्स दे हैव जस्ट डिस्क्राइब थ्री एनिमल्स, वन इज बोर्डगर्स, वन इज गोट एंड वन इज पोलर बियर। ओके, पोलर बियर क्यों उसे पोलर बियर कहते हैं? क्योंकि वो हमारे पृथ्वी के पोल से वहाँ पे रहते हैं। पोलर बियर ज़्यादातर जहाँ पे बहुत ठंडी होती है ना वहाँ पे वो रहते हैं। वाइट कलर के पोलर बियर्स आते हैं, आपको पता है ना सब। हाँ, तो वो कहाँ पे रहते हैं? जहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंडी होती है वहाँ पे वो रहते हैं। Now the fourth stanza is, and different kinds of mouse, and the different kinds of mouse. I will write the names of the animal that is described in this poem. Okay, first one is lion, then tiger, camels, then comes buffalo, then comes buffalo, then comes boardgers, then comes bear, then potamus, yes, then comes the potamus, hippopotamus. Okay, then comes elephant, then comes polar bear or goats. Okay, goats. So these were the animals that are seen in this poem. Then bison, okay, it is also an animal. Mouse, a new name, that is mouse.
Okay, so these were the animals that is found in the poem, and more animals will also come, and different kinds of mouse, and I think there's a sort of something which is called a वालाबू. वालाबू का मतलब क्या होता है कि जो छोटे बच्चे होते हैं तो उसके लिए एक छोटा सा बैग आता है, आपको पता है ना. वो बैग किस तरह का होता है? वो बैग इस तरह का होता है, फिर उसमें एक चेन होती है यहाँ पे, यस और नो, एक चेन होती है यहाँ पे, और वो चेन निकाल के हम वहाँ पे बच्चे को रख देते. तो एक क्या हुआ? वालाबू हुआ. क्या हुआ? वालाबू टाइप एक वालाबू हुआ है. बट आई गेव बॉन्स टू द एलिफेंट व्हेन आई वेंट डाउन टू द जू. ओके, देन ऑल्सो ही सेइंग दैट मैंने इतने सारे एनिमल्स देखे, सब कुछ देखा, पर लास्ट में मैंने क्या किया? जो खाने की चीज़ थी तो वो मैं किसने दी? तो वो मैंने एलिफेंट को ही दी. ओके, इफ़ यू ट्राई टू टॉक टू द बाइसन ही नेवर क्वाइट अंडरस्टैंड. अगर एक गुजराती में एक कहावत है, इट इज़ वन इडियम्स इन द गुजराती, इट इज सेड दैट भैंस सामे भागवत. ओके, दैट बाइसन does not understand. If you talk to the bison or if you make understand to the bison, bison is an animal. Okay, so he never quite understand. If you try to talk, if you try to just, if you do conversation with the bison animal, here it is written bison animal, then they will never understand you. You can't shake hands with the mingo, he doesn't like shaking hands. Okay, so you can't shake the hands with the mingo and he does not like shaking hands. And lions and roaring tigers hate saying how do you do. और लायन और टाइगर से तो उसको क्या पसंद नहीं है? उसको ये पसंद नहीं है कि हाउ डू यू डू. दे हेट टू से हाउ डू यू डू. वी नो दैट दिस एनिमल डोंट स्पीक, but this poet is describing us this animal hate all these things. Okay, so in that lion and tiger hate how do you do, but I give bones to the elephant when I go down to the zoo. So this was our poem, a small poem that is written by A.M. Milne, and these are the words, or sorry, these are the animals that are found in the poem, and these are the words I think which are new for you in the poem, and you have to find out from the dictionary. Okay, you have to find out from the dictionary and write in your notebook. So we have completed here second chapter, that is amazing animals, and I will give you the written form of the litho and send you the PDF in the group, so you can copy from there. Till that, thank you students and have a good day.